Haray no anndirnoɗon non, haray meɗen habbi on hannde ka radio ɗoo, haray, inchallahu, haray ko jogitani en jonnde nden hannde ko min Mouhammad Alpha Bari, ko wonani en ka technique, ko Diallo Alpha wontiranɓe en France. Naam. Haray, inchallahu, men artiray konngol ngol e sookeeje mooɗon no haaldirnoɗen non. Naam. Embere minitaaji 25 waɗanon men yewtere. Naam. E ko honɗun e nafooreeji woodi e wallitagol fii juulirde, e wallitagol fii ɓantugol diina Lislaam kan, e daranagol diina kan, ko honɗun e nafooreeji woodi, si ɗun ɗon feƴƴii, e jonne yewtere nden Alhaji Tijjaani, kamɓe kadi, e ɓe sifanoo en ko honɗun e sattendeeji ɓe woni e hawrude e noddugol ngol e kaa ɗoo diina, e nde juulirde nde ɓe jogitii. Ko honɗun kadi e nafooreeji woni ko ɓe woni e heɓude ilande maɓɓe fuɗɗiiɗe ɗoo golle. Haray, inchallahu, eɓɓanen, haray fii yo en gaynu yewtere nden adal futuro on hewtude. Haray, inchallahu, e nder minute gooto, haray meɗen eɓɓande fii aresirgol yewtere nden, hara jamaa on fow waaway henndaade yewtere nden ɓe heɗitoo nde. Men watta. Naam. E juulirde ko ɗum woni colonne vertébrale fii no diina yaarirta yeeso. No anndirɗon non, neɗɗo bano Aadama, o waawataa wuurude ɓaawo kooruwol makko ngol. Lislaam on kadi, e wonan, e juulirde nden ko ɗum woni kooruwol Lislaam on. Parce que ko ɗon haajuuji ɗin fow ko yowitani ka diina, ko ɗon julɓe ɓen fottata ɓe regila. Seedee muuɗum, Nelaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ɓaa ɓe iwii ka Makka, ɓe ferii ɓe yahii ka Madiina, golle ɗe ɓe adinoo gollude ɗen ko darnugol juulirde. Jooni non ko hombo ɲentinten e ka diina? Ko Nelaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Ko hombo humpitata en fii ka diina? Ko Nelaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Ko hombo yaaten e laawo mun e batte muuɗum? Ko Nelaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Awa Nelaaɗo ɓaa ɓe feri, hiɗon anndi ko ɓe woni kon ka Makka fop hari fii diina tabitaali tawo, hari ko noddugol e foi on fii yo jamaa on jaɓu taho Alla. Ko ɓaa non ɓe woni ka Makka duuɓi 13, tawi ton alhaaliiji ɗin newaaki, ɓe hewti ka Madiina, ɓe heɓi yimɓe accueilluɓe ɓe, société Madiina on accueilli ɓe, État on fuɗɗaama fonndeede, tawi ɗon ko Nelaaɗo, ɓe tawi ko ɓe adotoo gollude e golle ɗen fof ko darnugol juulirde. Ko ɗum, ko on projet Nelaaɗo adii e, comment dirais-je, jokkude ka Madinatul Munawwara, ɓaa ɓe ferii ɓe yahii ton. Ko non woniri, julɓe ɓen kadi, si tawii haajuuji maɓɓe ɗin feeway, ko bee ɓe heɓa ka ɓe fotta. Parce que si tawii juulirde heɓaaki, haray fiyaake umma on lankitoto. Nelaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ka juulirde Madiina ɗon, ko ɗon ɓe fottaynoo. Problèmeji julɓe ɓen fof ko ɗon régiltenoo. Alhaaliiji jokkere enɗan nden fof ko ɗon régiltenoo. Piiji ko naɓirta diina ka yeeso fof ko ka juulirde ɗon régiltenoo. Ko ɗon woni bureau maɓɓe on, ko juulirde nden wonnoo bureau on. Délégationji kadi araynooɗi ɗin fof fii yiidugol e maɓɓe, ɓe hinaa julɓe ɓen kadi ka juulirde maɓɓe ɗon tawaynooɓe. En anndi juulirde nden ko kooruwol ngol wonande diina Lislaam kan. Jooni non, hakkee ko fii juulirde hitti, hakkee ko fii juulirde hitti, Nelaaɗo no yeetii en e hadiis makko selluɗo, "Man bana lillahi masjidan, bana Allahu lahu baytan fil janna." Kala darnanɗo Alla juulirde ka aduna ɗoo, yo anndu Alla fodii mo, o darnanay mo suudu ka aljanna. Alla non, la yukhlifu Allahu wa'da. Alla wa'aa ko goɗɗo fodata. Alla si o fodii, kanko o hunnay. Ɓaa Alla ko nunɗuɗo. Kanko o wi'aali ko o nunɗotoo de, ko o wi'i kanko ko o justice, ko Alla on woni nunɗal ngal. Nunɗal fof ko e Alla woni, ko Alla woni nunɗuɗo on. O fodii en non, o inni kala jiyaaɗo makko etiiɗo haa heɓani mo suudu ka aduna ɗoo, ɗum ko juulirde, haray Alla darnanay mo suudu ka aljanna. Alla non wa'aa ko goɗɗo fodata, si o fodii, kanko kan o hunnay. Darnugol no juulirde, ko honto fuɗɗi taw? Ko entretenugol juulirɗe darniiɗe ɗen. Wano Europe ɗoo, si tawii wi'aama soodugol, tawee e participugol, hara kañum kadi etongel muuɗum no e mu'un. Si tawii en arii ɗoo, tawi ɓiɓɓe men ɓen no ɗoo, Hiɗen ne'ude ɓiɓɓe men ɓen ɗoo. Hiɗen etaade no jogindiren ɓiɓɓe men ɓen e diina maɓɓe kan, ɓiɓɓe men ɓen e culture maɓɓe on, ɓiɓɓe men ɓen e Qur'an maɓɓe on. Ko honto ɗum waawete waɗde ɗum? Ko ka centre islamique, ko e ɗee juulirɗe ɗe wonɗen ɗaɓɓude. Jooni an kadi, si tawii hiɗa dogude ɗoo bimbi e kiikiiɗe, fii no wuuriraa ka aduna ɗoo, eto kadi heɓaa ka tawoyaa Allah. Woni ɗum no woni on tawoygol Allah, ko yaa eto an kadi waɗanaa fii diina Allah kan, waɗanaa fii julɓe ɓen ka fotta juula, tawoɗaa an kadi etoɗaa harangel maa ɗen e muuɗum. Ko ɗum woni ton, haray ko ɗum jamaa on noddaa e muuɗum, darnugol juulirde ko baaqiyaatu saalihaat. Ɗum no foti yoɓugol fakkirki ɗin, tawegol e soodugol ngol, tawegol e entretenugol nde si tawii nde soodaama, ɗum ɗon fof haray naatii e mahangol Allah juulirde. Ɗum ɗon non ko ɗum woni investissement tigi tigiijo on. Si tawii goɗɗo no ɗaɓɓude investissement durable, ko ɗum ɗon non wi'etee l'investissement durable. Yo goɗɗo anndu ko o ñaami kon, e ko o ɓorni kon, e ko o waɗani kon ɓeynguure makko nden, ɗum ɗon ko o naftorta, ɗum ɗon si o naftori haray lanni. Ko heddotoo kon, ko ko o waɗani kon fii Allah. Ko henɗum non ɓuri mawnude ko goɗɗo waɗanta Allah, ko yo wallu mo diina, no diina makko kan tabitira. Ko honno diina tabitirta? No tawaa e ko tabitinta diina heɓugol ka jamaa on fotta juula. Hiɗen anndi ko honno fewndorɗen e ɗee leyɗe. Jooni haray jamaa on no duwaa wattude ɗo yili, parce que ɗum no tawaa e sadaka jaariya. Hiɗen anndi Nelaaɗo ɓe maakaniino en e hadiis, "Idaa maata bnu Aadama inqata'a amaluhu illa min salaas. Sadaqatun jaariyatun, aw waladun saalihun yad'u lahu, aw ilmun yuntafa'u bihi." Jooni non haray nde juulirde no tawaa e sadaka jaariya. Si a tawaama e soodugol juulirde, a tawaama e darnugol juulirde, ko haa guutu fanngal wutta, fannii jamaa on no yahude ɗon juula, fannii Alla no sujjaneede e nden juulirde ɗon, yaa anndu moƴƴere ɗum ɗon on tawoyte ka qaburu. Ko ɗum woni, Alla wi'i ɓe, "Wa naktubu ma qaddamu wa atharahum." Alla ko o daali kon ka suratu Yasin, o windanay en kala ko faggitiɗen ka ngurndan men ɗoo, o windanay en kadi batteeji men ɗin. Ko woni batteeji men ɗin? Ko piiji moƴƴi ɗi waɗunoɗen ɗen ɗoo, accuɗen ɗi, haa nii ɓaa hiɗi nafitoreede, ɗi tawoyay en. Kadi si ko dansinge kadi on tigi darnunoo, fannii ɗi jamaa on no yaada ɗon yedda, ɗum ɗon kadi bone ɗum ɗon tawoyay mo. Etoɗen non hara ko e piiji ɗi acceten ɗin, hara ko piiji moƴƴi. Etoɗen hara ko piiji moƴƴi, no tawaa non e ko ɓuri moƴƴude e ɗum, haray darnugol juulirde. E surtout juulirde ɗen kadi, ko anndirton mo darni juulirde, e sadaka jaariya on, e wi'i ko si tawii o waɗii goɗɗum ko moƴƴi, hara jamaa on no naftorde, ɗum no tawaa e darnugol juulirde, no tawaa e waɗugol kolorru. Awa non kadi hay juulirɗe ɗen ko anndirton ilmu yuntafa'u bihi kadi naatii ton. Parce que yimɓe ɓen hannde ko ka juulirɗe woni arde jannga fii diina kan Europe ɗoo. Paykoy men koy ko ka ton woni arde jannga Alqur'aana. Sonnaaɓe men ɓen ko ton woni arde janna. On anndi haray sadaka jaariya ko waɗɗaa kon, darnuɗaa kon juulirde nden, tawi yimɓe ɓen no juulude, ɗum ɗon a heɓii partie goo e sadaka jaariya on. A heɓii pecce ɗiɗi. Parce que ilmu yuntafa'u bihi on kadi, a anndi, parce que yimɓe ɓen arii ɓe janngi ka juulirde ton, ɓe heɓii, ɓe haɓii maƴƴere ton, ɗum ɗon kadi nafooreeji ɗum ɗon foppu yahay tawa on tigi ka qaburu makko. Hiɗen anndi non haray ko nden ñannde on tigi ɓuri foddude e nden moƴƴere ɗon. Haray hiɗen noddi jamaa on yo en wallindir juulirde ɗe nannguɗen ɗen, etoɗen enen kadi tawee hara nge'el me'en no e muuɗum, tawa ñannde goo ɗum ɗon tawoyay en. Ɗum kadi wonaa fii kala hara ton tun tawoyta. Si a waɗii golle moƴƴe, a darnii juulirde, a waɗii fii sabiilillaahi, a wallitike no diina Alla kan yaara, a wallitike jiyaaɓe julɓe ɓen no ɓe tottira e alhaaliiji diina maɓɓe, yaa anndu ɗum ɗon kadi wonay sabu barke waɗa e zurriya maa on. Haray e etagol fii no zurriya mun on kadi toowira, ɗum ɗon fof ɗee kuuɗe dewe ɗoo, ɗum ɗon fof waɗay barke e ɓeynguure, waɗay barke e jooma ɓeynguure, waɗay barke e ɓiɓɓe ɓen ka ɓeynguure. Haray ɗum ɗon yo jamaa o wattay yili e muuɗum, mo ittataa sadaka, mo wallitataa ko fii diina Alla kan, fayda toujours kanko e sattayde haray ɓe fiɓondiri. Wota goɗɗo non ndaaru ɗon compara piihoy goo, yimɓe ɓen waɗay comparaison ji hara ko de façon irrationnelle. Ɓe innanooɓe, ɓe portooɓe kan, ɓen ɗon jokkaa diina, kono ɓen ɗon haaju maɓɓe no feewi. Non, Si a winnditike an kadi wonaa aaden julɗo, programme maa on an e Alla ko feere, mesure ɗi Alla ñaawira e maa ɗin ko feere. Kono si a winnditike ko a julɗo, ko programme julɗo on, ko ɗum ɗon Alla jogora e maa. Haray bee yaha e cadre julɗo on no duwa yaarde non si haaju maa feewa. Si tawi non a yaltii e diina kan, a winnditike wonaa a aaden diina, ɗum ɗon no ton Alla, on ɗon programme kay no ton. Kono si tawi tun a wi'i ko a julɗo, ko programme julɓe ɓen, ko alhaaliiji julɓe ɓen, ko ɗum ɗon appliquoto e maaɗa. Haray yimɓe men ɓen non, hiɗen noddi ɓe, kamɓe kadi yo ɓe wakkilo e muɗum. Miɗo noddi hoore an, noddi jamaa on fof, haray yo wakkilo fii nde juulirde, surtout nde nannguɗen laaken ɗo, mi innira nde innde mayre on, yo jamaa on wakkilo, wallito nde soodee, yo kala neɗɗo ƴettuɗo mbu 10 mum, mbu 20 mum, ukki ɗon, yo anndu o investisi, yo anndu Alla yiɗay mo, Alla yarloto mo, Alla moƴƴinay haajuuji makko ɗin. Kono enen, piiji buy no ton, si en kalkili hakkunde meɗen e musiɓɓe men ɓe Marocain ɓe adinooɓe ɗen e ɗee leyɗe, en ndaaray tawen fayda ka ittu, tawa hiɓe ɓuri en suusude reedu. Enen kadi suusen ittugol. Annden si en ittii sadaka, ko fii meɗen, ko fii janngo meɗen, ko fii janngo ɓiɓɓe men, ko fii no alhaaliiji men moƴƴira, ko fii no Alla weltorana en, ko fii no heɓiren moƴƴere janngo, ñannde taweten ko nden ñannde ɓurɗen hatojinde e nden moƴƴere ɗon. Haray ko non mo wakkilaaki fii diina Alla kan, mo wakkilaaki fii no diina yaara, yo anndu haray o woni gaño hoore makko. Neɗɗo non wota wonu gaño hoore mum. Wota wi'i ko heɓuɗaa o ka ngurndan ɗoo, an ko fii maa tun, e fii ɓeynguure maa nden tun, ko fii ngurndan aduna tun, an ko ɗun hettinɗaa fii muuɗun. Anndutu oo ngurndan aduna ko wonɗaa e muuɗun ko ngurndan raɓɓuɗukun, ngurndan juutuɗan ɗan, ɗan alaa lannoode ɗan ko ngurndan laahara. Haray neɗɗo fof no duwaa yiɗude hoore mum. Ko woni yiɗugol hoore mum? Ko preparanagol fii nden ñalaande nde tultataa e fii nde ndu yaadu ndu on tigi artoyta, o anndaa diire mayru ko e nder tuma, diire alaa lannoode. Haray jamaa on yo wakkilo, wakkilo fii diina Alla kan, darano wurnita juulirɗe ɗen, wurnitugol juulirɗe ɗen ko ɗun woni wurnitugol Islaam, wallugol no juulirɗe darora ko ɗun woni wallugol Lislaam, mo walli Lislaam yo anndu haray o tawete e ɓe Alla walli ɓen, mo ɓantii fii Lislaam, Alla ɓantay fii makko, mo tawi non kanko kala ka diina woniri o hammirtaa ton, kala ka tawata e diina ɓantoto, o haaju makko alaa e mum, ko kippi o, ko fii weli e foti, yimɓe meɗen hiɗe yi'ude, duplex no darneede, en monanaaki ɓe fii ɗun, hiɗen weltanii ɓe. Etaasiiji moolanaaɗi no darneede, en monanaaki ɓe fii ɗun, hiɗen weltanii ɓe ɗun. Teerenji no soodeede hannde ka meɗen de milliards, en monanaaki e mum, hiɗen weltanii ɗun. Kono goɗɗo kadi yo yiɗu hoore mum, yo taw kun parcelle hun, fanɗukun, taway kun jibinanay mo kuɓeede ka aljannaaji, kanko kadi si tawi ɗun ɗon no soodeede, en wi'ataa haray si tawi o alaa taaqa mum, yo o soodu kanko tigi o soodana julɓe ɓen. Kono si julɓe ɓen no hawtude sooda, yo o tawo kanko kadi hara ngel makko no ton, yo o anndu ko ɗun woni yiɗugol hoore mum, ko ɗun woni yiɗugol ɓiɓɓe mum ɓen, ko ɗun woni gollangol fii nden ñalaande nde tultataa, ko ɗun woni gollangol fii ɗan ngurndan ɗan lannataa, ɗun ko fii saare laakira nden. Haray jamaa on duwaaka wuddande hoore mum. Ko ɗun woni wuddangol hoore mum, ko anngal waɗugol ko waawata hettoyde janngo, ñande tawata sattii, tawata ko joginooɗo golle moƴƴe o, ko gollannooɗo Alla o, ko ñawlunooɗo Alla o, ko on ɗon waawata heɓude deeƴere wonkii, ko on ɗon waawata heɓude neemaaji e ngurndan e ɗan sakkitorten ɗan. Haray en torike jamaa on fow yo wakkilo fii ɗun ɗon, ko diina kan woni fii goɗɗun, ko lislaam woni fii goɗɗun, ko laahara woni ngurndan tigi tigi ɗan lannataa ɗan. Haray e jamaa on non e no weltana, kono haray no toraa yo jamaa on ɓeydu wakkilaade, e surtout e nde juulirde nde nannguɗen ɗoo, Belgique ɗoo, mi lanndike musidal men wonɓe ngal Belgique, e wonɓe ɓen Bruxelles ɓen spécifiquement, e wonɓe e leyɗe aduna Alla on fof, yo ɓe anndu ko projet Alla nanngaa ɗon. E mi neeɓii haylaade Europe ɗoo, mi invitaama e nokkeeli buy, mi yahii e juulirɗe buy, kono wano nden juulirde ɗon, hari mi yi'aali on avantage mo jogiɗen ɗon. Yo juulirde heɓo dans le cœur de la ville, capitale européenne, Belgique, tawata ɗon si tawi a seppay, Hakkunde ɗon e Palais Royal on ko 5 minutes goɗɗo yaarata koyɗe. He, min mi neeɓii haylaade Europe ɗoo, mi noddaama e nokkeeli buy, kono tigi tigi hari mi yi'aali sifa on lieu ɗon e weltinde ɓernde, hara yo jamaa on wakkilo, ɗon on soodee, hara ɗon yahaali haa ñalaande go'o, wi'ee tigi tigi ko haldanoo kon ɗoo timmaali, jooni haray yo en pottito ɗon, haray ɗun ɗon ko hersa wonande julɗo kala, ko hersa wonande surtout Guinéenjo, ko hersa wonande kala musiɗɗo men innitiiɗo e haray no hoɗi ɗon, maa tawata no innitii haray ko o julɗo, tawata o wuuray haa ñalaande, tawata hemo marnoo feere, hemo wownoo wallitaade, kono yahi haa tawee nden ɗon ñalaande nden juulirde ɗon, ko haldanoo kon e marsaali. Jooni haray yo en ndaari nokku goo. Yo Allah dandu en nden ñalaande ɗen, en torike Allah, yo Allah wallu en sooden nden juulirde, yo en anndu si en waɗii ɗun, haray en gollanii Allah, si en waɗii ɗun, en ñawlii Allah, si en waɗii ɗun, en wallitike fii no yaarire yeeso e fii no barki o jippora e zurriyaaji men ɗin fow. Haray Alhaji Mamadou Alpha, haray nii nii miɗo waawi daraade ɗon. Si tawii no woodi kadi ko waawoton lannditaade, haray miɗo e disposition mooɗon bi fadlillahi wa ni'mati. Voilà, haray musiɓɓe julɓe tedduɓe heɗitiiɓe lan e oo saa'i ɗoo, en heɗitike karamoko meɗen, Cheikh Oustaz Sanusi, en weltanike ɓe fota, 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 fota ndee ɗoo yewtere. Haray ndee ɗoo tun yonii en, ɓay pellet ko wonɗen e ɗaɓɓude ko goonga. Haray yewtereeji ɗi ɓe yewti ɗoo, huunde alaa ko goɗɗo ɗaɓɓita ɗoo si wanaa sago meɗen nun hara gooto e meɗen waaway soodugol ndee ɗoo juulirde, hara naa haa kafen, kono ɓay haray ko bee jonnindiren juuɗe fii en kafu baraaji ɗin, haray men weltanike on fota, fota, fota. No anndirɗen non ko Oustaz Sanusi wontiran ɓen fewndo ɗoo Bruxelles, ɓe anndirɗen noddugol fii kaa ɗoo diina e leydi depuis la Guinée, hino fanɗi haray e musiɓɓe meɗen wonɓe noddude diina kan e hoore leydi ndin tawa anndaa ɓee ɗoo ko soit janngidii e maɓɓe, maa janngii e junngo maɓɓe, maa gollidii e maɓɓe fii noddugol diina kan, ko ɗun ɗon woni ko ɓe anndiraa. Haray ko ɓe woni ko waɗani en hito fii ndee ɗoo juulirde. Haray non miɗo toroo en, en fow meɗen e jaɓugol ɗii ɗoo konnguɗi, sabu haray ɓe yiɗanii en moƴƴere nden haa ɓe anndinii en. Haray waɗugol sadakaaji ɗin fow hino jeyaa e ko ɓuri moƴƴude e daranagol juulirde nden, sabu ko ñentingol sunna Nelaaɗo meɗen Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Haray men weltanike on fota jooni, haray ɓay Alhaji Tijjaan no nder gaa waqutu on ɓittike. Inchallahu en yewtiday e maɓɓe kamɓe Alhaji Tijjaani, e wooda ko ɓe sifanii en, ko honɗun ɓe ɓuri e hatonqinde maa ko honno ɓe fewndori, haray meɗen joganii ɓe ɗoo wano lande 10, men anndaa si ɓe waaway jaabaade ɗe fow, kono inchallahu yere woo ko ɓe waawi jaabaade, haray meɗen weltii. Haray onon kadi inchallahu men nodditay on ɗoo hara waqutu on no yaaji. Hara ko ko concerni fii yewtugol fii diina meɗen kan, hay si hawrondiroytaa e juulirde, kono hara on yewtoyay men ko honno kadi men haani wonirde menen sukaaɓe ɓen ɗoo, inchallah. Inchallah, wa barakallahu fikum wa baraka fi jami'i a'malikum. Wa iyyakum. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe heɗitiiɓe lan e oo saa'i ɗoo, haray miɗo fermude micro Oustaz Sanusi on, mi uddita micro Alhaji Tijjaani. Inchallah, haray hiɗen anndi en fow meɗen e Alhaji Tijjaani, haray ko ɓe annduɗen en fow meɗen, enen wonɓe nder ɗoo ɓen fow. Haray, inchallah, en aray yewtiden e maɓɓe e ko honɗun haray tigi tigi on woni ko ɓe noddiri en fewndo ɗoo fii ndee ɗoo juulirde, ko tawata ko lanndal no gasa ngal en fow meɗen annduɗen ngal waaweten jaabaade, kono haray wooday piihoy go'o koy enen sikketen tawa ko kamɓe waawata en laɓɓinande koy, sabu ko jokkuɗo huunde nden woo ɓuri anndude fii mayre. Assalaamu aleykum, Alhaji. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu, Ustaz Mamadou Alpha. Way, na alaa toon no hayfi? Hiɗon e jam, akhil karim, na alaa toon ɓe nguurnden no toon e jam? Alhamdulillah. Ah, yettoore woodanii Allah, mi weltake. No gelorɗon non, hiɗen marno tumbondirgol ɗoo hannde ka radio meɗen wallindiral fii faamugol diina. Mi anndintina adal on ƴettude konngol. Hiɗon nodditi en, en fow musiɓɓe meɗen julɓe ɓen fow no noddita ka juulirde meɗen ɗon e Ibadu Rahman, ɗun ko Bruxelles Laeken, vendredi le 26, le 27 et dimanche le 28. Haray hiɗen Bruxelles ɗen ɗon balɗe tati fii ndee ɗoo juulirde meɗen. Tawaynde haray ko ɓee ɓe wonɗen e nande hito muuɗun ɗoo joganii en juulirde nden, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Tawa kadi hay si tawii ɓittike ton haa ɓittike, kono en nanaali nde fermude, ko nanɗen toujours ko hino nder ton, hino golleede, musiɓɓe meɗen ɓen hino noddude e diina laaɓuka nder ton, Alqur'aana e Sunna fow no janngeede nder ton. Haray non, musiɓɓe julɓe tedduɓe, ɓe waɗi hito e meɗen fii yo en ar tawde ɗen, yi'en ko honto ɓe fewndii e ko honto kadi ɓe fokkiti, yi'en projet wonɗo ɗon on, Sabu haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, hiɗen anndi, haray enen yahuɓe ɓe yi'i, haray ko projet moolanaaɗo labaaɗo avenir ɓiɓɓe meɗen woni ɗon. Haray non no woodi ɓe yi'aali, ɓaa haray wonɓe nder ɗoo ɓen, Amérique no nder ɗoo, Guinée no nder ɗoo, aduna Alla on fow, kala ka ɓiɗɗo pullo woniri e hoore leydi ndin, hino ka radio ɗoo no heɗitaade en. Kono kala ka wonɗon, musiɓɓe julɓe tedduɓe, nokku kala ka toolorɗon e hoore leydi ndin, on waaway wallitaade fii ndee ɗoo juulirde. Haray hiɗen lanndoo Alaaji en taho ko adii kon, ɓaawo weltanagol ɓe fota, hiɗen lanndoo ɓe haray ko honno oo ɗoo projet woni ko fuɗɗori. Ko ɗun ɗon wonata lanndal aranal ngal, haray inchallah, si ɓe tawii hingal newii jaabagol, alhamdulillahi, si ngal newaaki, lannde goo no waali. Assalaamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ko ɗum woni hadafu on, Oustaz Mamadou Alpha, inchallah. En jaaboto on ɗon, e ɓuri e yaawude e fee ngal ɗon lanndal, inchallah rahman. Aray ko adii kon, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa sallim. Aray min salmini on particulièrement, e Oustaz, meɗen du'anoo on, sabu wawde mooɓude jamaa men on nokku kala ka ɓe wontiri, daranoo, yannganoo, mooɓindira jamaa on e fee oo ɗoo radio meɗen. Yo Alla waɗu kala kalima wowlaaɗo nder ɗoo fii kaa ɗoo diina makko kanko Alla, maa ko naɓirta diina makko kan yeeso, maa ko naɓirta société men on yeeso, yo Alla waɗan on nombre beru muuɗum paleeji ka nder aljanna, ɓaa Alla no waawi ɗum yo hokku en. E ɗoo ko ɓeydii ɗon, on anndi mawɓe men ɓen, mi nanay ɓe inna a hiiru, a weeru. A hiiru, a weeru. E en buy men, en iwii ka leyɗe men, en yalti, en yaari nokkeeli buy aduna on. Hannde en saakitike e nokkeeli buy e nder aduna Alla on. Particulièrement Belgique ɗoo, en ariino en fottii ɗoo, Bruxelles ɗoo ko fuɗɗoraa adaade juuleede Laylatul Qadri, fottee ɗoo wi'ee Laylatul Qadri organisé fii yo fulɓe ɓen fottu, jannge juule, ko Ixelles fottanoo, ɗum ko en 99, fottanoo ka suka e siɗɗo men no mo Maamu, e kam suudu makko, salon makko fottanoo adaa wi'eede wota en ronku ɲentinde ko tawɗen kon ka men, ko tawi kon ko moƴƴere. Haray ila ɗon ka raɓɓinɗingol ɓayna en ƴettu ka woɗɗi, e ko adii ɓuusude jamaa men on, suusina ɓe, wakkilina ɓe, premièrement ko Alhaji Muusa Maali, rahimahullahu ta'ala, fondateur on Masjid Aboubacry Molenbeek, yo Allah tabaraka wa ta'ala wernu ɓe ka jannatil firdawsil a'la, hara wondude e Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam e sahaabaaɓe makko tedduɓe, e denndaangal jokkuɗo ko ɓe jokki kon, woni e ko ɓe woni kon, haa ɲande Allah itti en hoore leydi ndi. Menen ɗoo, ɓay ɓe nanngii ɗon, ɓe nodditirno men gooto gooto, ɓe yaani men ka cuuɗi, ɓe inna aree wakkilo ɗen, ndaaren fii no heɓiren ka fotten. En fottaali, en ne'ataa ɓiɓɓe men ɓen e hoore no faalira ɓen. Men jokki ɓe ɗon e nder duuɓi. Men yaha men ɗaɓɓoya rendez-vous, men artay, men geray, men yaha men toroyo, haa Allah waɗi Masjid Aboubacry heɓi ka fotten, mooɓoɗen en fow. E wi'ee hay si no fanɗi, kono tawno hannde Afrique fow no nodditireede juulirde nden Molenbeek. Ko waɗi haa puusi menen kadi men ƴettitirani en hella laaken ɗoo, sabu on ko Molenbeek ɗon iwi. Men fotno ɗon, tawi ɓiɓɓe beru ko marɗen kon waawataa yonude pilaasiiji ko marɗen kon. Ɓay tawi ko ka saalji janneteeɗi ɗin, saalun ko marɗen kun, si en kontii quartier Molenbeek heɓuɓe ɓiɓɓe ɓen ɗon ɓen tun, tawi si fottii ɗon waawataa yonude ko jogiɗen place ka yimɓe ɓen. No woodi jannooɓe, kono tawi alaa ka jannge. Alors men naɓiri ka siɓɓe men Marokkuɓe ɓen, tawi façon no ɓe avancirta non ka Qur'an, tawi yimɓe men ɓen hawranaaɓe. Men wi'i jooni ka si yo men beya men yaru ka quartier kawdirɗo ndaar si e saal. Ɓe noor ndaarirani en ton, menen kadi men jindiri Yalla gaa, e Alla e yurmeende muuɗum, ɓay ko kanko jogii, ko kanko waɗata kala ko faala. O neɗɗo siɗɗo men jeyaaɗo mo Turki, tawi himo jogii o place, mo wonɗen ɗo e mum, e himo jogii trois étages, himo jogii box ji 10 garage, himo jogii atelier njano, himo mari 1200 mètres carrés, 1 kilomètre 200. Ila laawol rue Saint l'Église haa meemoy rue de la Royauté. E nder tummbere nden hakkunde ɗoo, mbii mi ari ɗoo, ça fait duuɓi 20, kono mi yi'aali ko e tarir mari espace, e nder laawol ngol ɗoo, ɓay mi yi'ii kadi cartographie ko min on, sifa ko ɓe jonni oo nokkuure ɗoo kon. Kan kadi o hawrondiri e mun, ko Fulamanjo jeynoo, Alla waɗi ɲande o affiche o soodi. Ɓay men fotti ɗoo ko luwugol men haldunoo au départ. Men luwi, men wi'i mo, o lanndii men taw ko honɗun men watta. Si ko kafewal e si ko ɗum Afrique, men inni ooy. O inni ko honɗun men faalaa waɗde. Men inni tigi tigi kon kam men mooɓa paykoy amen koy men janna. E sonnaaɓe amen ɓe. Men waɗa iidiiji amen ɗe. Si men waɗa feetiji amen ɗin, kala ko tawi no yaadi e diina amen kan ko ɗoo men faalaa waɗde. O inni gasi e nder yontere o jaaboto, e nder yontere o noddi mi, o inni aran contrat mi jonni on. Men henndi contrat. Jooni non, fii oo ɗoo place, ɓay men yaadi e makko ɗun ila 2013, de hewti 2014, ko min on tawi Madame Karim Nale jeyaaɗo buy no anndi mo hoɗirɓe Bruxelles ɗoo, ɓe wi'i kamɓe ɓe sooday place on ka ɓe naada sariyo hoy, koy ɓe balirta ka yaasi koy, parce que terrain on no yaaji. Ɓe noddi mo. Ɓe wi'i kamɓe ɓe sooday place on, o taw jonnu e o place ɗoo wi'eteeɓe ko enen on. Kono o wi'i kanko ko e ɓen o jeyaa. Ɓen ɓe wi'ino taw henndo, kanko ko e ɓen ɗon o jeyaa. O waawataa ronkude jonnde. Ɓe waɗani mo, Alla no seedii, Oustaz, laabi ɗiɗi amende fii ko alanaa wonanaa 14 000 euros, 14 000 euros. Wo fii o wattaali façade, o renouvelaali façade on, wo ndiyan ɗan no siyaade. O jaɓi fii nanndi ko woni kon hinaa ɓay o jaɓanaali ɓe ko ɓe wi'i kon. Alla waɗi gerduɗen e mun ɗon, kanko e maɓɓe, ɓe gerdi ɗon haa ɓe, o wi'i kanko on ko enen o yeeyata. Ɓe inni jooni haray ko yo yeey en place on. O wi'i o jaɓi. Men wi'i jooni ko honno no gereten? E hino hinaa ka banque yahata e ɲawle. Hinaa aaden men goo wallini ɗin mbuuɗi ɗoo ko yahata wi'a jonnu men ɗii ɗoo mbuuɗi men yaha men soodira place on. Ɓe yahi men yetti mo, men ni tigi tigi on meɗen faalaa soodde kono mbuuɗi alaa, ko ya hoyna men kadi jonna men tan. O wi'i à peu près jooni aray mo waawani men huunde wootere. O yiltitoyida e ɓeyngu makko e ɓiɓɓe makko ɓen, o yewtida e maɓɓe. Ɓe yewtidoyi, ɓe haldi, ɓe fotti, jooni ɓe waawi en jonde place on. Signoyen ka notaire jon, men hollay on ɗun ɲande arɗun ɗoo, inchallah. Ila janvier, le 17 janvier 2018, haa décembre 2019, ko waɗanaaka goɗɗo e nder leydi ndin ɗoo, ɓe jaɓataa on alternative. Kono Alla waɗi, notaire makko on tigi wonno hawranaa ɗun, signugol wo banqueji no woodi, haɗi ɓe yaha ɓe ɲawlo. Kanko o anndaa, enen en waawataa ɲawlaade ka banque fii soodugol. Kono Alla yurmeende mun waɗi o jaɓi. Mbuuɗi ko men marno, men mooɓindiri, men jonni, men ɗaɓɓi kadi siɓɓe men jogiiɓe espèce, ɓeyditi ɗon, men yehi men jonni ɓe konti ɲamaande, wownooɓe okkude ɓen okki. Haa o hendi ko innetee kon konti guluuji 100 ka men ɗoo, 100 000. Ilande ma ɗon, men waɗi projet on fii ko honno nokkuure nden waawatee darnireede, hara en waaway heƴude e muuɗum, enen e ɓiɓɓe men, e pay, e sonnaaɓe men, e mokobaaɓe men. Wano oo leer mo mi woni on yeetaade ɗum, ilande ma 2015, e hiɗon geli Oustaz Alpha Amadou Ɓuriya, e Oustaz Mamadou Alpha Liège, ɓe annduɗon karamokooɓe men tedduɓe. Ila novembre 2015, ɓay ɓe ittaama ka ɓe fottunoo Mil Bruxelles to jannugol, ko ɗoo ɓe woni e jannirde. Donc, wano rewɓe ko fanɗi woo, ko fanɗi rewɓe buy, mi waawataa limude, kono sonnaaɓe men buy, ko ɗoo fottata ara jooɗoo jannga, waɗa leereeji mun ɗin, wano menen ɗoo, min fuɗɗoda e paykoy men, ko min ɗoo lan jogii fayɓe 215 bimbi, de samedi e dimanche, de 9 heures haa e midi. Fayɓe 215 fottay ɗoo on leer bimbi. Ɓe sendee e nder kilaaseeji ɗin ɓaawo gaa. Janngooɓe Qur'aana ɓen naatee ka juulirde, karamokooɓe ɓen senditee hakkunde mun. Si ɓe gaynii e midi, men wonciti, fanaa on juulaama, sonnaaɓe Oustaz Ɓuriya en ɓen fuɗɗoo ɗon e 13 heures, ɓe jannga ɗon haa e 16 heures 30. Kamɓe sonnaaɓe ɓen, kamɓe kadi ɓe wayno, ɓe yalta, ɗon aspirataake ɓay ko mokobaaɓe. Mokobaaɓe wano menen, men fuɗɗoo ɗon e 16 heures 30, janngee ɗon haa e 20 heures, samedi, dimanche on, nden ɲande on lanni. E lundi, Oustaz Mamadou Samsi ɓe yewɗon ɗoo jooni, ɓe aray ɓe janna men ɗoo, de 18 heures fottete ɗoo mokobaaɓe ɓen lundi, janngee ɗoo haa e 20 heures, waynondire. Ma sonnaaɓe ɓen, Oustaz Samsi ƴetta ɓe ɗoo kadi e mardi, ɓe fotta ɗoo e 17 heures, ɓe jannga ɗoo kamɓe kadi haa e 20 heures. E mercredi, Oustaz Saydou Sow ƴetta paykoy mun koy ɗon e 16 heures 30, ɓe jannga ɗoo haa e 19 heures. E alkamisa, Oustaz Abdallah Diallo, e ɓe annduɗon ɓen on fow, kamɓe kadi ɓe ƴetta darsu maɓɓe on ɗoo e jeudi, ɓe jannde sukaaɓe wano hunjiiɓe Qur'aan buy, fottay ɗoo, Oustaz Abdallah janna ɓe ko wiyetee kon fiqh, e piiji buy moodi. Ɓe fuɗɗoto ɗo, ɗon kadi meɗen tawa, fuɗɗoto ɗon e 18h30, 19h ɗon kadi janngeede wonde haa e 22h. Waynondire ɗum ko jeudi. Vendredi, Oustaz Saydou fuɗɗitoo ɗon, kañum kadi janna no mi yeetori on ɗoo non. Si ɓe gaynii, e paykoy maɓɓe koy, mo ko maɓɓe kadi ƴettitee ɗon, ɓe jannga ɗon kamɓe kadi haa e 20h, ɓe waynondira. Donc, haray ko nii woni roulement place on. Si tawii haaju yanii fii innde men boobo e leydi ndin ɗoo, beru, ɓay hiɗen mari espace yaajuɗo, onon on ɗum Oustaz Mamadou Alpha, haray jamaa on no yiɗi toujours ardugol ɗo, ɓay hiɗen mari cour ka yimɓe ɓen daroo ka yaasi, hiɗen mari ka wonee ka nder, men haray no surtout toujours, hiɗen fottu ɗoo, ɓaa haray hiɗen jogii kadi ka defe, ɓaawo ga hiɗen waɗi place e box ji goo no hetti fii ka defe. En defanay ɓe ɗoo, ɓe ara ɗoo sende ka yaasi ton, pilitiije ɗen naade, jamaa on wona ka juulirde ga du'anoo boobo on, ɗum joɗɗinee ka yaasi, joɗɗinee nder ka hara rewɓe no woodi place mum, mokobaaɓe no woodi. Donc, haray quotidien, ko ɗum ɗoo juulirde nden jokki, ilande ma 2013, haa ka hewtuɗen ɗoo hannde 2018. Donc, men naɓii non piiji buy, e ɗi tawata ɓe laafi, ɓay hiɗon anndi ko feƴƴi ɗoo kon e hoore Belgique ɗoo e hoore siɓɓe men ɓe kafuɗen diina ɓen, hay si naa iwruɓe ka leydi men, kono julɓe ɓen. Mi aray e ngal ɗon lanndal, mi aray e maggal jooni, mi darna on ɗon minute gooto. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe heɗitiiɓe lan e oo saa'i ɗoo ka radio wallindiral fii faamugol diina, haray en heɗitike ɗoo ɓee ɗoo musiɓɓe meɗen Alhaji Tijjaani, haray ɓe yewtii en ɗoo. No jeyaa e lannde buy ɗe duwanooɗe lanndaade, haray ɓe jaaborike ɗe. No jeyanoo e lanndal hikkaynongal e ngal ɓe lanndaa ngal, hitaande ɓe fuɗɗii, ɓe jaaborike en ɗum ɗon e nder maaku maɓɓe on ɗoo. Hino jeyanoo e lanndal ngal lanndotonoɗen ɓe ko njelo, élève ɓe njelo woni arde e nder juulirde nden, haray ɓe yewtii en ɗoo telen 200. Hino janngude ton, ɓe anndinii en kadi wonndema jourji ɗin fap alaa jour mo ɓe soomata. Ñannde woo ñannde darsu no woodi e juulirde nden. Hari eɗen mari lanndal ko lanndotoɗen ɓe, ko honɗum wonnoo activité rewɓe ɓen e nder juulirde nden? Ɓe ɓannginanii en ɗum e nder yewtere maɓɓe nden wonndema rewɓe ɓen defay ton. Kala haaju wonɗo waɗde e nder Belgique ɗoo, si ɓe lanndaama juulirde maɓɓe nden, ko juulirde meɗen. Si en lanndike ɓe tun, si tawii woɓɓe aditaaki en, haray ko en fow jeyi. Ɗum ɗon kadi no e sookeeje meɗen, en communauté on fow. Ɗum ɗon kadi ko men seedee, sabu meɗen anndi kontotaako haajuuji waɗɗi e nder nden ɗon juulirde. Haray non jooni wata en ƴettu tan on haa waqutu on ɗumanno ɗoo, lanndal ngal mi ɓuri marde important e muuɗum, hikka e ngal ɗoo ngal miɗo faalaa anndugol mo no faalaa wallitaade on fii ndee ɗoo juulirde, ko honɗum e honɗum eɓɓindani ɗon fii muuɗum. E misal, si ɗon waawi jonnugol ɗoo numéro compte, hara on hawjaa wowliron mo doy faalaaɗo winndude woo winnda. E ko honto kadi woni ko naɓuɗon publicité ji mooɗon ɗin ka tawata mo no faalaa wallitaade juulirde nden, o waawa yi'ugol ɗum ɗon. Haray miɗo lanndoo taho yo on jonnu men numéro compte, si tawii ɗon jogitii ka wonɗon ɗon. Si on jogitaaki, anndinon men ko honto men waawata yahugol men hen ɗoo numéro compte on. E ɓay haray fow wanaa Belgique ɗoo woni. Si aroyen e lanndal goo. Gasi, Ustaz Mamadou Alpha, hiɗon geli, inchallah, haray ko e mustahidde e ɗum. E inchallah, beru ko mi lanndiɗon ɗoo, ko mi jonniray on gootum gootum, beru wonuɓe ɓen ka ɓaawo fii numéro compte juulirde nden. Haray ɗoo kaw ko adii kon, ko organisani en ngol laawol ɗoo, on anndi biiɗo ƴetta, ko Alla newnani communauté men on, enen waɗani en yewtere fii yo ɗoo wallindire, ko nde wootere Oustaz Abdallah waɗani en, e darsu mo 1 heure, jamaa on collecte ɗoo heɓi mbuuɗi seeɗa, ko fuɗɗore e piiji goo. Donc, ɓay non tawi ɓe siɓɓe men Marocain ɓe ɓen, meɗen huuwondiri e yogaaɓe wano Alla yaadugol e maɓɓe hajju, winndidugol e maɓɓe e programme ji njani buy, hiɗen naɓidi e maɓɓe. Ɓe inni e kamɓe no ɓe yiiri nii, e hiɓe yiɗi en wallitorde fii Alla, tawde ko diina makko kanko Alla. Wonaa fii ko en Guinéen, wonaa fii kamɓe ko ɓe Marocain, kamɓe ko ɓe anndi juulirde ko juulirde ko Alla jeyi. Donc, kala ka yani tawi ɓe waawi wallitorde, ɓe wallitoto. Ɓe karamokooɓe ɗoo, e no tawa e maɓɓe Cheikh Moussa Rawhuti, no tawa e maɓɓe Cheikh Zilali, no tawa e maɓɓe Cheikh Oumar, suka mokobaajo ganndo kadi tawaaɗo e ulamaa'u ka Marocain ɓe ɓen ɗoo. Ɓe yiitiduno, ɓe inni wo jooni yo ɓe ndaaru ko honno ɓe soutenirta e julde men nden laaken ɗo, ɓe tawi wo ko ɓe waɗi no ɓe wowi waɗirde non. Ɓe inni kamɓe ɓe wowi waɗde balɗe tati séminaire, mooɓindira ndaara si tawi woni waawa heɓude ko soodiren place on. Awa ɓay min yewtidi, ɓe inni jooni haray, inchallahu, ɓe tawdete nden ñande e parti on, ɓa haray ɗon ɗo, inchallahu, on tinay. Haray buy e maɓɓe nden ñande haray no ɗo. Awa hino, haray ko lanndi ɗon kon takko mon ɗo, numéro compte bancaire juulirde nden. Miɗo waawi on jonnude ɗon ni, ni si tawi no woodi, ɗon ma, ɗon mari ka winndo. Jamaa on fof no heɗitii on. Kala faalaaɗo winndugol numéro compte on, himo waawi ƴettugol kaydi e bic, haray hiɓe maakude numéro on, ɓe maakira mo doy, ɓe fuɗɗora BE on, e après ɓe naɓa haa ka lanndi ɗon. Haray kala faalaaɗo waɗde fii Alla, numéro on kadi mettaa yittude. Himo ka page meɗen Facebook, himo ka page meɗen YouTube, ka radio meɗen Wallindiral fii Faamugol Diina, himo ka duɗe meɗen Telegram, ɗe fof majje so on ndaarii, ka mojobere yimɓe goonga, ka Wallindiral fii Faamugol Diina, e kala duɗal ka yahuɗon, on taway numéro compte on no ton, kono hatta ɓe sifoo mo ɗoo kadi, kala tawɗo waawataa yahugol ton, o ƴetta mo ɗoo e ɗoo. Haray meɗen heɗitii on. Ko BE 69, naam. Voilà, waɗon 06 89, naam. Waɗa 06 28, naam. Waɗa 58 78, fii ɓe wona Belgique ɗo ɓen, wonɓe Belgique ɗo ɓen, 78. Naam. Mi fillito. Julɓe tedduɓe heɗitiiɓe, on nanii numéro compte on. Kala kadi mo nanaali ɗoo, maa mo waawaali ƴettugol, himo ka otowal makko, maa himo ka ngesa makko, maa himo ka o hikkori woo, haray mo waawi men contactude, men wallay mo. Si ko ka Imo, si ko ka Messenger, si ko ka WhatsApp, si ko ka Viber, kala ka o faalaa hendorgol numéro on, ko men disponible jonnugol mo numéro compte ka o waawata waɗangol hoore makko fii ndee ɗoo juulirde. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, ɓaawo heɗitagol ɗoo seeɗa e Alhaji en, haray en nanii ɗoo ko woni important ko tawata sago meɗen, haray ɗun ɗoo ko wonnoɗen waɗde ɗoo ko welo welo wondema soodaama. Kono haray no anndirɗen non, haray hinaa ɗun ɗon fewndii, kono hawnaaki, ɓay ko Allah subhanahu wa taala jeyi golle makko ɗen kan, ɗe yahay tun mo no faalaa, o wona nder ton mo no faalaa, o yiltoo. Kono ko sikke woo alaa, golle Allah ɗen no wayi wa teren. Si leer yonii yahi, sa faalaa ƴawde, ƴaw. Sa faalaa yiltaade, yilto. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, wata gooto e meɗen salo, maa wata gooto e men néglige ronkugol waɗugol 1 centime makko nder ton. Sabu si en waɗii, juulirde nden soodete. Si en waɗaali, juulirde nden soodete. Jooni non, haray ko honɗun ɓuri en moƴƴande? Haray ko mo kala e meɗen yo tawe, no anndirɗen non, no karamokooɓe ɓen holliri ɗoo non. Haray ko ɗun woni mo wallini ɗon mbuuɗu, o waɗi sadakatul jaariya. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe heɗitiiɓe men, en yewtii activité de femme, ko honɗun woni projet maɓɓe on. En yewtii ko combien de élèves woni nder ton. En yewtii ko honno ɓe fuɗɗori projet on. En yewtii ko hitaande honde woni ko ɓe fuɗɗi projet on. Jooni non haray hiɗen mari questionji buy, kono jooni en suɓay woni, ɓay waqutu on no ɓattoo tun. Haray en lanndoto ɓe kañun kadi ko honɗun e difficultéji e satteendeeji ɓe woni e heɓude ila nde maɓɓe fuɗɗi daranaade fii ndee ɗoo juulirde. Haray ko honɗun e sonjaaji wonɗon heɓude ka raɓɓinɗinagol? Gasi, Oustaz Mamadou Alpha, haqiqa tan, hiɗen yetta Allah, du'anoo Nelaaɗo makko on, sallallahu alayhi wa sallam. Haray satteendeeji ko woni heɓaade ɗoo kon, ko satteende nde annduɗon nden julɗo no heɓa. Si o wi'ii wondema pellet ko makko Allah kon daroto, saa'i hakkunde ɓe annduɗon wonaa, ɓe wonaa ko wonɗen kon. E ɗoo, premier satteende ko heɓinoo kon au départ, ko yogaaɓe no ɗoo non, ɓe yawno, ɓe mooɓondiri, ɓe waɗoyi requête, ɓe naɓi ka bourgmestre on, ɓe inni mo haray kamɓe ɗoo, juulirde marocain no leyɗa, juulirde algérien no dow to, haray yo ɓe accu. Ɗum ɗon yoniri no ni, wonaa ɓe wi'i ka Turki no mari juulirde ɗa, yo julɓe heddiiɓe ɓen yo jokku ɗum ɗoo, yaara e ɗum ɗon. Après, ɓay Allah waɗi yurmeende makko e bawgal makko, hiɗen huuwondiri e ɓen ka laamu njanu ton, o immini mo hikkondiri on, kanko bourgmestre on, wi'eteeɗo on Philippe Close, on tuma hari na kanko woni bourgmestre. Kono ko kanko wonno SFM mo men ɓuri huuwondirde on, o neli sonnaajo makko, mo gollidata goo, ari, noddi men, wi'i yo men yahu en urgence, men yiida, men yahi ka hôtel de ville, men tawi ɓe. Ɓe recevi men ɗon e pièce on, ɓe yeetii men ko honɗun iwri gaa hewti ɓe. Ɓe ni jooni non haray ko min eɓɓindo, min jooɗoda e ɓee wiiɓe ɗun ɗoo, min yewtida e maɓɓe. Menen e lanndiiɓe ɓen ɗun ɗoo, min fotta ka maɓɓe ton. Kadi ñalaande men yahi min fotti. Min ƴetti ɗoo, min ƴetti ɗoo min, mi watti ɗon suka men no ɗoo wonɗo e waɗde marine Anvers ɗon no wiyee Moustapha Sow. Min ƴetti suka wonɗo ka parlement ɗoo no wiyee Abdou. Min ƴetti Ceerno Moussa, mo annduɗon on fof, Ceerno Moussa Diallo. Min ƴetti tigi tigi cadre ɓe, ɓe anndi vraiment c'est vrai, vrai politicien, min yaadi e mum, min naɓaali no ɓe habbornoo non, parce que ɓe habbinoo ko mawɓe ɓe façon wo façon mi woni mooɓude min naɓa. Kono min naɓi fonctionnaire, ɓay min hewti portoɓe ɓen tigi ŋalɗi. Ɓay ɓe yii sukaaɓe men naɓi ɓen ka conseil ka ɓe noddi men ɗon. Ɓe ni wo kamɓe ina sifa ɓee ɗoo ɓe habbinoo. Ɓee ɗoo tawi buy e maɓɓe no anndaa, hiɓe anndi kadi buy e amen. Ɓen wii ɓe, menen ɗoo, men ardaali ɗoo fii luɓagol. Men inni men waawataa ƴettude juulirde Maroke, men yaha men janna rewɓe amen Pular. Men inni si ɓiɗɗo amen iwii Gine, o hewtii ɗoo, tawi ko regroupement familial addi mo. Ko maa men intégra mo, men holla mo no o waawata wuurirde, men holla mo ko honno o waawata feƴƴinirde e laawol, men holla mo ko honno o waawata ne'ireede e saare, ko honɗun e honɗun o duwaa waɗde, ko honno o duwaa warrude. Men waawataa yaade men luɓoo ɗun. Men yahataa ka Turki ɗaa, men naɓe jooni men place maɓɓe on, men janna ɓiɓɓe amen ɓen, kamɓe ɓe waɗa honno. Men yahataa ka église ro men wonɗo dow ɗoo, men luɓoo ɓe. Ɓen ni menen kadi ko maa men ne'a ɓiɓɓe amen ɓen façon no mawɓe amen ɓen ne'irnoo men ka amen non. Ɓay tigi tigi on men yewtii nden yewtere ɗon, kanko tigi o inni wo haqiiqa tan. Wo wota oya le, wo wota ɓee hoɗuɓe ɗoo, wota ɓe globalise, wota ɓe ƴettu julɓe ɓen fof ɓe waɗa ɓe saaku gooto. Wo kamɓe ɗoo enen fulɓe ɓen, en lorraali ɓe tan. Ɓe yi'aali, ɓe wowli kadi ɓe précise. Ɓe inni kamɓe laamu ngun, plainte pullo siɗɗo men hewtaali ɓe tawa e nder leydi. Donc wonani men yettude Alla moƴƴa, e njaatigiiɓe wonnooɓe hanki ennemi hanki, tawi hannde ɓen ɗon ko yiɗɓe wonande en ɗoo. Jooni si haaju yanii ka quartier ɗoo, ko kamɓe artotoo arde informa en. Wano ndeya ñannde ɗoo, wano ñannde 13, bourgmestre on, laamiiɗo ville Bruxelles on ɗoo, laamiiɗo CPS Bruxelles on ɗoo, laamiiɗo logement social on ɗoo, laamiiɗo e honno fii jannde fayɓe ɓen ɗoo, ɓe fof ɓe arno ɗoo, ɓe lanndii men ko difficulté honɗun men mari, ko honɗun ɓe waawata en wallitaade, ko tawata ko matériel scolaire, maa ko honɗun, maa ko honɗun. Men woni ɗoo ɓuri leere ɗiɗi, meɗen sansude, menen e jamaa men on ka Tummbere, ka couloir ka golli ɗon ɗoo. Ɗun ko yettugol Alla non. Donc, haray difficulté heɓoto e ngol laawol. Kono non, alhamdulillah, feƴƴitaali taw. Voilà, musiɓɓe julɓe tedduɓe, haray en heɗitike ɗoo, en anndi difficultéji alaa ton si wanaa woowaaɗi ɗin. Ko tawata julɗo fof heɓay no ɓe sifori non, ko ko tawata no woowi fottude, haray e nder lanndal ngal lanndiɗen ɓe ngal, en humpitorike kadi hikkaynooɗe ɗon ɗen, sabu ko honɗun marnoɗen, ko si tawii hiɓe mari projet e soutien financier à long terme. Ko tawata est-ce que hiɗon mari communauté e ƴettanɗo on garante, hara hiɗon tanƴinii ɓen ɗon hino signani on contrat, ɓe wallay on e misal duuɓi 10 maa duuɓi 20, est-ce que hiɗon mari sifa ɗun? Woni ko e Guinéenɓe ɓen, woni ko e woɓɓe goo, woni ko e Portooɓe ɓen, est-ce que hiɗon mari yimɓe waɗanɓe on listeji inna menen men wallitoto juulirde nden, kaa ko tippugol e Allahu subhanahu wa ta'ala, e ɓay hiɗon anndi ko fii makko woni marsay, on fawaaki hay e gooto, on habboraali ɓe ɓen si wanaa kala ko addaa ari, kono on jogaaki soutien à long terme, hiɗon jogii kaa on jogaaki? E ka raɓɓiningol ɗon, Ustaad Mamadou Alpha, on jaabike lanndal ngal ɗoo tigi, ko marɗen soutien ɗoo ko Allahu subhanahu wa ta'ala. Kanko jeyi, ko kanko kadi naɓata. Hiɗen felliti kadi, naane on maakii ɗun, hiɗen felliti, hiɗen torii mo yo tawnu en e wallitotooɓe fii yo marsu ɓen, kono pellet o naɓay, ɓay ko kanko jeyi. Himo waawi remplacude en enen, o adda woɓɓe darantooɓe, kono hiɗen torii mo yo tawnu en e nder train on no yaha, hara hiɗen ka nder train. Parce que yahay. Jooni non ɗoo, projet waɗaaɗo ɗon, Ustaad Mamadou Alpha, si Allah tabaraka wa ta'ala laatinanii en on ɗon, min nataa hella en ɗen haani hannde, ko ko maakuɗon kon. Molenbeek hiɗen duwa heɓude ka ɓeydi. Mille Bruxelles hiɗen duwa heɓude ka ɓeydi. Verviers ka wonɗon ɗon hiɗen duwa heɓude juulirde. Hara ko enen jeyi e lekkol ka jannen, ka jannge. Wano Liège heɓirɗen ɗii nokkeeli ɗiɗi ɗaa, hara hiɗen mari kadi lekkolji njani ka jiɓɓe men ɓen jannde, ka ɓe jannge, ka sonnaaɓe men ɓen waɗa activité wano ɓe pari ɓe mariri non. Donc, ɗoo, projet mo waɗɗen ɗoo on, hiɗen mari goo salle juulirde nden ko tawata fanɗi woo ko fanɗi projet waɗaaɗo ɗon, en ƴetta yimɓe wuluure ka juulirde dow doore nder ga hara ko dariiɓe juuli nokku ngootu. Dow ɗoo ɓen, sonnaaɓe ɓen haray kamɓe ɓe senndanaa, ɓe waaway juulde dow premier étage, 500, yeeso 500 on, senndanɗen ɓe en deux, waɗɗen oya salle hikkiiɗo ɗon, haray ko ɗon ɓe wonoyta. Fii restauration, si en heɓii haajuuji événement njani, hara kamɓe ko ɗon, kamɓe sonnaaɓe ɓen wonata naforde maɓɓe nden. Ley on, e sanitaire on, e cuisine on, e bibliothèque, ko hikkondiri e enen on tigi, hara fii taariika men enen iwdi men ndin, hara mo hatonjini argol yi'a no fuɗɗoranoo ka meɗen, e taariika men on, mo haaju mum yani e burgal o ara o yi'a ɗoo, mo haaju mum yani e feete o ara o yi'a ɗoo, mo haaju mum yani e kala ko Pullo Fuuta haajitoraynoo ka men, hara eɗen mari représentant mum nder ga, mo faalaa yi'ude, hara paykoy men koy kadi, koy jonnete, koy hollee. Fii honɗun? Fii Oustaz Mamadou Alpha, en waawataa immaade ɗoo hiɗen jiidi, hay si en hootay ka men, ko maa acciren wonɓe gaa ɓen, ka ɓe ne'a ɓiɓɓe ko wonɗen jiidaade kon. Si hinaa ɗun, haray en wonii ko colli ɗin watta kon, jiidoo wi'a yo Alla reenu, accita yaha. Donc, enen kadi no waɗɗii en gerugol heɓa ka mooɓa ɓee ɗoo, ne'a ɓe woni ɗoo, woni Verviers, woni Liège, woni Courtrec, woni Gand, woni Charleroi, kala ka fii mun nannga, ko en prêt, en soutenay, en wallitoto, fii yo yimɓe men ɓen heɓu ka mooɓa ɓikkoy mun koy, haa e rewɓe men ɓen, e ɓeynguureeji men ɗin, inchallah. Merci. Jooni haray ko lande ɗiɗi watten ɗoo, inchallah, si udditanen goɗɗo, si tawi goɗɗo no faalaa landitaade ga goɗɗum, haray ko lande sattuɗe no gasa, landal aranal ngal e muɗum ko wi'ugol, ɓay hiɗon jogitii nde ɗoo juulirde hannde, meɗen anndi sikke alaa ko onon e woɓɓe goo darino haa hewti ɗoo, hiɗon darii kadi hannde. Hannde si tawii wonii on heɓii wallindirteeɓe fii ndee ɗoo juulirde, musiɓɓe mooɗon arii wi'ii hino faalaa gollidugol e mooɗon e fii ndee ɗoo juulirde, daroo e place mooɗon on, on seeday place mooɗon on, on accay ɓe ɓe daroo golla? Eyi, on anndi fii honɗun, Oustaz Mamadou Alpha? Naam. Yo taw tun hara ko wowloowo, hara ko ɗun o watta. Haray seedugol ngol wonaa ella. Ko yo taw tun ko mooɓoowo jamaa on e hoore projet mo nannguɗen on, haray naa façonji ko wonɗen yiide e hoore communauté men on. Piiji goo no ton, e on yaafoto terme mo men utilisde on, e ko wattangol hilla moƴƴa. On anndi no woodi pitahoy raɓɓiɗu koy, kono haray koy metti ƴawde. Si a yi'ii tawa no raɓɓiɗi, kono hara wallahi ƴawgol koy no satti. Enen hiɗen yiɗi wallindirgol, yo jamaa men on aru. Hiɗen anndi kadi ka nder leydi ka wuuruɗen ɗoo, buy e men ko honno woni e feƴƴinirde fii yo haajuuji julɓe ɓen marsu. Hiɗen anndi kadi no woodi buy e men kadi faalaaɓe, hara ko yo hinaa ka fokkitirde ɗon fokkitira. Kono haray fow mun, inchallahu, beru haa ɗon miɗo suusi jaabaade. Faamike, faamike. Haray landal sakkitotoongal ngal e oɗo ɗuma, haray ko honɗum marɗon ko wasiyoɗon musiɓɓe mooɗon faaleteeɓe immaade daranoo fii juulirde, hara ɓe alaa taw juulirde e nokkuure ka ɓe won ɗon, fii kala on yewtii fii muuɗum naane, haray ko honɗum marɗon ko wasiyotoɗon men, menen ɓe jogaaki ɓen plaasiiji, ko men suusu, men ukko kaa, hino woodi taw ko wi'oton yo men préparo, men ɗaɓɓa ɗum ɗaa, taw men ɗaɓɓa ɗum ɗaa, hara men ukkaaki? Oustaz, miɗo toro on jeeja on e kala jentiiɗo en ka o woniri woo e nder aduna o. Naam. Kala julɗo ka o woniri, yo tawe e wi'ugol daranto ko ko Nelaaɗo men on sallallahu alayhi wa sallam daranino Quba adi ɓe naadude Makka. Ko e hoore laawol Alla arsike ɓe darnugol Masjidi Quba. Ko en fow annduɗen, ko en fow buy e men kadi Alla newni yi'i. Haray enen, sago men en, ko en wakkilo kala ka woniri e sera, no Marocain ɓe ɓen wakkiliri non, Oustaz. Mi jonna on exemple gooto. Oya tuma men immino ɗo men yehi ka innetee Malmö, Suède. Ɓay men hewtii ka gaare yaltugol Danemark, tawi ko fii juulirde nden Molenbeek men yehi. Meɗen lumbude yahugol Danemark, men hewti ka gaare, neige no jippi. Ɓay men hewti, goɗɗo goo haynike men, men yahi men lanndii mo, o jippii ka o woni conduisude biswal ngal ɗon, o ari, o yeetii goreejo makko jogitiiɗo tram mun camion, e bis ka men yaarata ton. O innina mo ɓee ɗoo haa nokkel kaari, o yi'ay ɗon communauté marocain juulirde no ɗon. O anndini men kala ka communauté marocain woni ɗiɗo, maa ɓe woni tato, maa ɓe woni nayo, njowa ɓum, haray ko juulirde ɓe ɗaɓɓi. Ka ɓe fotta. Donc, enen kadi, meɗen toroo on, meɗen rerɗina on, meɗen wakkilina on. E nokku kala ka wonirɗen hannde e nder ɗee ɗoo leyɗe, ɓay hinaa hannde, wonaa janngo, wonaa janngo fukkituɗen. Wallindiren, heɓen ka mooɓen ɓiɓɓe men ɓen, jannen ɓe, fotten, juulen, hay si ko beru saambur gooto. Ko piiji ko heddii kon ko seeɗa seeɗa ardata. Wallaahi ko Alla jogii ɗum. Ko kanko kadi naɓata, ko kanko jogii doole ɗe. O adday ɗe, piiji men ɗi marsa ka leydi ka wuurɗen ɗoo, wonana en welo welo, wonana en ɓuttu ɓernde, o won ɗon tambitaade, fii no waawetee marsinirde non, Ustaaz Mamadou Alpha. Moodi, on jaaraama, haray en heɗitike Ustaaz Sanusi, kañum ma e Alhaji Tijjaani Bruxelles, fii ndee ɗoo juulirde meɗen Ibaadu Rahmaan. En nanii ɗoo yewtereeji ɗi anndunoɗen e ɗi en anndaa, nde tawnoo waqutu on ɓattike moƴƴa, haray ɓittii sago meɗen nun. En kontinay, kono ɓay radio on ko e junngo meɗen woni, haray ɗen saatii nodditugol ɓe kadi e oo ɗoo radio. Mi anndintina fewndo ɗoo onon heɗitiiɓe lan, hiɓe organise séminaire ka juulirde meɗen Laaken, ɗum ko vendredi le 26, samedi le 27 et dimanche le 28. Min tigi miɗo tawaa e waɗoowo activité sportif e dimanche on, inchallah, e mooɓindirgol paykoy meɗen koy, anndina koy ko wi'etee kon sport, tawa haray ko nden ñande clôtureten ñallal ngal, waɗana ɓe médaille de participation ji, kañum ma e coupe ji, fii paykoy gañi koy trois premiers places. Haray ɗum ɗoo fow ko motivugol e rerɗingol ɓiɓɓe meɗen ɓen, ne'ugol ɓe hakkundeeji meɗen. Haray men jarnii on kala heɗitiiɗo men e oo saa'i ɗoo. Hawnaaki hara no woodi faalaaɓe lannditagol ɗoo goɗɗum hakkunde ɗoo e juuleede. Jooni haray hiɗen feƴƴande kala faalaaɗo naatugol lanndoo goɗɗum maa hiwroo e Alhaji on, haray ko étoile 61 o waɗata. Haray ko ɗum ɗoo wonɗen e waɗde e nder minittaaji 5 heddaniiɗi en ɗoo ɗin. Kala faalaaɗo naatugol maa ɗum wonɓe ɓen ka administration. Wala haray tanti Binta, mi udditana taw tanti Binta alo. E Jallo Alfa onon habbitee lan taho. Haray tanti Binta, assalamu aleykum. Tanti Binta alo. Naam, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh, Ustaz. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Awa, haray miɗo mari ɗon lanndal, mi fi lanndagol ɗon Alhaji en, Alhaji Tijjaani. Naam. Alo? Naam. Awa, mi inni haray ko fii yo honno fottigal ngal, wano wi'irɗon non vendredi e samedi e dimanche, haray ko fii anndugol ko l'heure hombo woni ko fuɗɗotoo tigi tigi. L'heure ka fuɗɗotoo ɗon. On nanaali Alhaji Tijjaani, ko onon ɗoo ɓe lanndi ko l'heure hombo woni ko. Naam. Awa, Ustaz Mamadou Alpha. Naam, miɗo heɗii. Alo? Mais en halduno, inchallah, e vendredi on ɓaare, eɗen habbi délégué ɓe men ɓen, en accu juulen alansara on tun démarré. Ah, ok. Awa, ñalɗe heddiiɗe ɗen non, haray rewɓe ɓen kadi no mari ton ɗen, haray projet ji ko waɗa, haray ko fow noddita rewɓe e worɓe ka, ko haray ko duyiiɓe ɓen tun? Ko rewɓe e worɓe, hay paykoy men koy en adday. Hay paykoy janngay koy ga koy men mooɓay. Hay hiɗo mari ton maadiw en o addoray ɓe. Awa, awa. Jooni haray o winndanay lan ɗon maadiw ka sportif, inchallah. Awa, inchallah, mi winnday. On nani, on gelike Ustaz Mamadou Alpha, kamɓe jogii ɗum ɗon. Allah wala, inchallah. Ko duuɓi jelu o mari? Ah, imo mari duuɓi 9. Ah, voilà, ko ɗum ko ila duuɓi 7 haa 12 mi faalaa ƴettugol, ɓay place o yaaja, haray ko nokkuure ka ɗum, haray ƴettal njanɗuɓe haa ton, ila 7 à 12 ans, inchallah, haray en ƴettay fay koye 15. Awa, awa, jooni haray ko ɗum ɗoo mi faalanoo lanndaade. Nani haray yo Allah newnu tawna en, e newnana kadi jamaa on, ɓe waawa seenaade, ɓe waawa ittugol sadakaaji ɗin. Toroɗen kadi Allah subhanahu wa taala on, o jaɓana en. Nde tawnoo so bee juulirde nden, si tawii ɗoo nde ɗoo nde gasii, haray kayre kadi ko marunde nafa moolanaande non, nde tawnoo hinde yaaji hattirde e yaajugol, classe ji buy hino ton ɗen, ko tawde tun mo yi'aali, kono so bee mo ari yi'i ɗum ɗon, yi'i gaynanii en, haray hiɗen mari ɗon ɗen kadi nafoore moolanaande. Haray miɗo toroo jamaa on foppu jeeja ɓe kala tawɗo hino hettoo nden ñannde, yo waawu seenaade, mo waawaali kadi hettaade, woni ko 1 euro heɓi, woni ko 1000 euro heɓi, haray ko o tigi heɓi hoo yo waɗu, haray falyatanafasil mutanafisun, haray ko sadakatul jaariya, haray jamaa on fow hino toraa yandi fi sabilillahi. Haray assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Binta, mi weltike fota, fota, fota. Ko ɓee ɗoo anndintini en ɗoo kon, haray en fow meɗen en torondiri tawegol nde ñannde e waɗugol goɗɗum kadi ka jiifa. Haray on fow on jarnaama. Ko homɓe kadi wonnoo ka ligne? Ko Diallo Alpha France. Haray assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ustaas en ɗoo jooni tan raɓɓiɗi, tan on raɓɓiɗi, haray ko lanndal gootal tun mi mari ko mi lanndotoo ɗon. Haray Ustaas El Hadj Tidiane, assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, ko Dalfa. Ok, na wala ton. Ok, jooni min jentike ɗoo makkuuji mon ɗin. Vraiment, min nanii ɗoo piiji buy weltinɗi men ɓernde. Min heɓii kadi nafooreeji buy. Haray onon tippuɓe fii mum, Allahu Joomiraaɗo yoɓu on ko ɓuri moƴƴude e njoddi. Yo Allah newnan e yi'ugol nokkuure gasi e soodeede. Haray min ko lanndal mi jogii ɗo raɓɓuɗungal. Jooni o holli men ɗo wonde fuɗɗaama, ɓe jonni on date nde, haa date hombo. Haray ko mi humpaa tun, mi waawataa lanndaade ko jelu yoɓi, ko jelu heddi, kono haray ka fokkitaa ɗon e ka iwaa ɗon, haray ko honto ɓuri woɗɗude fii ka soodugol? Si on faami? Ka fokkitaa ɗon, ka fokkitaa ɗon, haray ɓuri woɗɗude taw, inchallah. Gasi, yo Allah Joomiraaɗo newnu ɗum ɗon kadi, haray ko junngo makko kanko Allah woni, ɓay ko fii suudu makko. Haray ɗen torii mo yo o newnan en ɗum ɗon kadi gasa. Haray mi haala wano ɗo, ɓay jama on woɓɓe kadi haray no faalana adde. Haray miɗo wiyano assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, Ustaz Alfa. Voilà, musiɓɓe julɓe tedduɓe heɗitiiɓe lan, waqutu meɗen on ɓittike, jamaa on no ɗuuɗi ka radio ga moƴƴa. Miɗo anndi jamaa on no faalaa hiwragol Alhaji Tijjaani, kono inchallahu mi invitay ɓe ñande goo, hara ɓe seenoto ɗoo, hara nden ñande ko ɗum ɗon tun woni ko yewteten ɗoo, waqutu on hiɓɓi. Haray mi anndintina ɓe waɗanɓe en ɗoo hito, ko amir meɗen on ni ka wallindiral fii faamugol diina, Jallo Alfa wontiranɓe en France. Haray si mi alaa ka radio, ko ɓe jogitanii en radio on, ko ɓe kadi jogitanii en duɗal ngal e ka nokkeeli ɗin fof, hiɓe daranii en ka Facebook, ka YouTube, e kala ka wonɗen. Haray hiɗen weltanoo ɓe, hiɗen weltanoo biro on fof ka wallindiral fii faamugol diina, kala ka wontirɗon e onon musiɓɓe amen naatuɓe heɗitii men ɗoo hannde. Haray hatten ɗoo, inchallahu, onon faalanooɓe lanndagol, meɗen yaafinoo e mooɗon fota. Haray fii waqutu on, ɓay haray ko ɗum ɗon ɓuri wonde ko waɗɗii e hoore meɗen. Haray en artoyay, en invitay ɓe si ɗum ɗoo feƴƴii, ɓe seenoyoo, haray en ƴettay tan meɗen, on yaññen mo moƴƴa, yewten fii juulirde nden. Haray men weltanike on, on fow mooɗon. Hiɗen e dimanche aroowo wondude e Oustaz Ramadan Liège, inchallah. Haray ɓe seenoyto, ɓe waɗana en yewtere ko yowondiri e l'islam, telen e 17h30 on, inchallah. Taway kadi nden ñande hiɗen ka juulirde meɗen kañum kadi, Ibadu Rahman Bruxelles. Kala kadi ko feƴƴi ton, en partageay ka ɗuma ka page meɗen Facebook e ka YouTube. Yimɓe ɓen fow yi'a, inchallah. Haray on jaaraama, on salminaama. Onon kadi Alhaji Tijjaani, men weltanike on batte nootagol nduu ɗoo noddaandu ndu men noddi on ɗoo. Yo Allahu o waɗan on njoddi aljanna. Hara kadi ɗum ɗoo wonay sabu e radio on, e wonay sabu piiji fus yalta wallitoo fii juulirde nden. Kala kadi ko hatonginɗon e radio on, haray mo e sookeeje mooɗon, inchallah. Yo Allah waɗan on njoddi mo, Ustaz. Barka.